Ленингоры районы администрацийы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд 2012 азы бакӕнгӕ куыстӕн. Ӕмбырды ма дзырд цыд, ацы аз сӕ зӕрды саразын цы ис, уыцы фарстыты фӕдыл дӕр. Финансон зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ Ленингоры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийӕн йӕ бон ссис йӕ разы ӕвӕрд хӕстӕн сӕ фылдӕр хай сыххӕст кӕнын. Сӕ нысан уыд цӕрджыты цардыуаг фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Коммуналон службӕтӕ куыстой фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты арӕзтадыл, хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл ӕмӕ сӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныныл. Работы по устранению последствий ледних паводков. Восстановлена дорога Балата-Ломис, 1 километр. Дорога Ларгис-Палата, 140 метров. Там была очень тяжелая ситуация и были серьезные затраты, между прочим. Восстановлена подъездная дорога к мосту Ларгвис. Совместно с ГУП «Энергоресурс» восстановлены опоры ЛЭК. Возобновлено электроснабжение 17 сел. Содержание дорог Ленингорского района исполнено тоже на 80% в связи с неисправностью и общей изношенностью дорожной техники. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой Цъир, Бол, Ахмац ӕмӕ Тыджыты хъӕуы донӕмбырдгӕнӕнты. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр нуазыны доны дебет. Расчищены от грязи отстойные резервуары питьевой воды в результате наводнения, которые были заполнены грязью. Текущий ремонт благоустройства родниковых источников в селе Морбедата и в селе Эрет исполнены на 100%. В общей сложности где-то на 40% выполнены работы по ремонту школ. К сожалению, больше мы не смогли. Финансирование у нас было в августе. Благоустройство территории Дома детского творчества тоже исполнено на 100%. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы раз ӕвӕрд цы хӕстӕ уыд, уыдон ӕппӕт гуырахстӕй сыххӕст кӕнын нӕ бантыст, сӕрмагонд техникӕ сын кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Хотелось бы еще раз, если будет не лишним, обратиться, чтобы оказали нам содействие в приобретении новой техники. Хъӕууон хӕдзарады фадыджы хатдзӕгты фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы ӕрдзон уавӕртӕ фадат дӕттынц фосдард ӕмӕ зӕххы куыст сӕндидзын кӕнынӕн. В растениеводстве можно расширить диапазон, но у нас тоже, так же как и в ЖКХ, есть нехватки техники. Все мы знаем, что земли обрабатываем только в Цинагарском зоне. Там нас обслуживает техника агросервиса. Если будут еще обслуживать два комбайна, три прессоподборщика, четыре трактора, тогда в Цинагарском зоне можно еще пашню увеличить до 1400 гектаров. Надо все-таки, наверное, обратиться и к министру сельского хозяйства, правительству, уже нам определиться, какие земли мы будем корчевать, какие участки, в каких направлениях. Может быть, они нам помогут. 2023 азы нывӕзты фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц ныронг зӕрӕстон цы зӕххытӕ уыдысты, уыдон бахуым кӕнын ӕмӕ сӕ халсарт дӕр кӕнын. Скъуыддзаг кӕнинаг у донхӕры цухдзинады фарст дӕр. Ацы проблемӕ уӕлдай актуалондӕр у Цъинагары ӕмӕ ӕввахс хъӕутӕн. Цухдзинад ӕййафынц сӕрмагонд техникӕ дӕр. Ацӕугӕ азы Цъинагары гомы проблемӕты иу хай дӕр иуварсгонд ӕрцыд. Фехъусын кодта Цъинагары зылды Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Быценты Вадим. 120 плафонов поставили по всей, по двум сельским администрациям, Абревский и Цинагарский. Маманака в количестве 30, по 30 штук, 60 штук дыууӕ администрацийӕн дӕр. Мӕхӕдӕг ӕз Зонут Русланович нӕ фӕндӕгтӕ куыд ӕвзӕр положенисты Захъхъорӕй вплоть к Дулети Юнгивлер, тоже до 23 год перенесли хотя бы частичный ремонт кӕнынц, кӕд капитал частичный кӕд саразӕм уыдзӕнис стыр хорз. Проблема питьевой воды. Это надо сӕ головной сооружение, всех источников питьевой воды, сӕ Мӕ абыревы куыд аразӕм, афтӕ и в Орчъосане, и в Цинагаре надо устроить их территорию облагоустроить. Это будет обязательно сделано в третьем году. Газозаправщик надо, чтобы бузныг Фӕрцы мӕ президентӕн йӕхи ххуысы фӕрцы уыцы газоправщик хӕд ӕрцыди, мӕ йын адӕм сты стыр бузныг. Дальше идет у нас благоустройство территории Абыревы питьевой донӕн источник ӕмӕ йӕ алыварс территория уый тыххӕй. Цъинагары скъолайы нӕм иу комната отель сарӕзт ӕрцыди, физкабинет, тоже бетонкадон. Пациенты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй аиварс кӕнын хъӕуы Цъинагары астӕуккаг скъолайы ног спортивон залы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд йӕ аразыны рӕстӕджы, уыдон ӕмӕ саразын хъӕуы Цъинагары трагедийы амӕттӕгты номыл мемориалон комплекс. Районы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион ныфс бавӕрдта, йӕ хъус кӕй аздахдзӕн ӕппӕт аразинӕгтӕм дӕр. Памятникы тыххӕй, значит, ӕз уже ныхас кодтон специалисттимӕ. В день ярости. Я вам это обещаю, что ацы аз ӕвышы хъайтар адӕмӕн ӕвышы бынат рыст Надеемся, что спортзал, родник в село Цинагар, Урчусан и докончим, наверное, который мы не успели завершить, это Урчусанский родник. Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова радзырдта 2012 азы культурӕйы къабазы куысты фӕдыл. Уагъд ӕрцыдысты мысӕн ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. 18 ноября приняли участие в смотре-конкурсе творческих коллективов художественной самодеятельности. То есть были дети и Цинагара, и Ленингора, поселка Ленингор. И у нас также есть призовое место второе по вокалу. Фӕсивӕды курдиат рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ раразмӕ кӕныны нысанӕн культурӕйы хайад районы бакодта ног сфӕлдыстадон къордтӕ. С ноября у нас появился вокальная группа и драм-кружок вы сейчас открыли, но в данный момент ждем, какой будет результат. Плюс специалистов мы как бы туда подтянули, и там тоже открыли драм-кружок. В течение, наверное, 2 месяцев они покажут результат. Это в Цинагаре. В Орчусане я скажу, что там вообще ничего не было. Как бы просто в данный момент я ищу хореографа, хочу туда направить хореографа, чтобы уже как бы культура целого второй раз мала. Спорты къабазы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы районы уагъд ӕрцыд 10-ӕй фылдӕр спортивон мадзалы. Стъолы теннисӕй, волейбол, футбол ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ӕрвылаз дӕр спортивон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц алы нысаниуӕгджын бон дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ поселочы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон турнир футболӕй. Хайад дзы райста Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнгӕрон службӕйы командӕ дӕр ӕмӕ ссис турниры уӕлахиздзау. Фыццӕгӕм июны районы гом турнир уагъд ӕрцыд стъолы теннисӕй хистӕр кары цӕрджыты хсӕн. Республикӕ расидыны боны цытӕн районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад ерыстӕ бацӕттӕ кодта волейболӕй. Ко Дню защитника Отечества в Цхинвале прошел республиканский турнир среди школьников по настольному теннису. Пять медалей из шести взяли наши воспитанники. Ко Дню мужества и народного единства Республики Южная Осетия в Ленингорском районе прошел республиканский турнир. Приехали спортсмены из Цхинвальского района. Кстати, хорошо себя показали. В отделе в ДЮСШ функционирует 12 секций. Шесть видов спорта – это бокс, дзюдо, настольный теннис, вольная борьба, волейбол, футбол, ну, еще и детский футбол. В поселок Ленингор мы просим тренажерный зал для молодежи. С 2019 года, два, каждый год мы просим. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион администрацийы кусджыты куысты хатдзӕгты архайдӕй баззад райгондӕй. Были трудности в этом году. Там и паводковые последствия, там и нехватка кадров, нехватка финансирования. Но тем не менее, те планы, которые я видел в августе, они в принципе выполнены почти на 90%. Спасибо вам всем, всем вашим сотрудникам. Ӕввахс рӕстӕджы районы администрацийы ӕрӕвналдзысты 2031 азы нывӕзт ӕххӕст кӕнынмӕ.